What's going on? Tell us the truth. Enough lies. شو الهزة هاي؟ طيب هاي كمان هزة. اي وحده الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيبي زردين، رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نكمل لعبة A Plague Tale او قصة الطاعون. الحلقة الماضية هيوغو تعب بزيادة وطلبت منا الأم ندور له على عشبة البتنجان أو الباذنجان، ونزلنا ندور على متجر زهور، لقينا جيش المدينة عامل حظر وتطهير للمنطقة ومسكرين طريق عشان يوقفوا انتشار الطاعون. المهم تسللنا وكملنا طريقنا، بس للأسف تحاصرنا وأميسيا انهبلت، بلشت تقتل يمين وشمال بدون وعي، وبالآخر مسكونا الجيش وحكموا علينا بالإعدام. بس قدرنا نهرب ولقينا العشبة ورجعنا للأم وفودين عشان نكمل علاج هيوغو. وهسه بدنا نشوف إذا هاي العشبة ممكن إنها تخفف عنه المرض أو تزيده. إن شاء الله إنه يعالجوا ما يمطوا فيها. خلينا نعرف شو بده يصير. okay هسه احنا اعطيناهم العشبة هاي الباذنجان، الباذنجان. I know it's hard, but it has to be done. It's been 2 days. How can you stand there and مرق do يومين. nothing? He doesn't deserve this. I'm taking him out of A there. carrier reaching the last threshold is a very rare event, a critical one. Of course, from now on we need to isolate him. The Order has special يعزلوه. buildings. You want to lock him away? Do you know what your brother is capable of? He will do much worse. Hey, he's a child. This is not his fault. And the more you hurt him, the والله more ده أنا rats مش are out مرتاح له. there and the more people die. This is why we need to take him away. His power will grow stronger as his days draw shorter. Magister, please. What do you mean? Amicia, شكرا راح يموت. Hugo is condemned. The last threshold means the death of the carrier. No. There must be a way. Lucas Your managed- friend bought you time when your brother reached the first threshold, but this is something else. There is no stopping it. No elixir, no potion. Wait. There's an island. He keeps talking about an island. Maybe the macula is behind. خلينا نروح على It is الجزيرة. child fantasy. So what's a child's مش fantasy مرتاح له doing هذا. on the wall of your laboratory? Yes. What's out there? هاي اللوحة اللي حكت عنها الحلقة الماضية. Poor girl. You're running away from reality. You must accept your brother's fate and your own. And the fate of a protector is to do as the order commands. مين حكى لك إن أنا لحالي؟ Damn about your order. أيوة I أيوة don't know أيوة you. ولا. I don't work for you. Let me see him. Hugo is tired, Amicia. You can't enter his room in your state. Let هاي واقفة معاه. pass. Not until you've calmed down. You said it yourself. The macula feeds on his emotion. okay. We are going to the Order's quarters in Marseille as soon as possible. I've got a boat and a man, Joseph. Okay, waiting at نطلع the من harbor. المدينة. He needs to be warned. As for me, I'm going to rest. Let me know when you're ready to go. متى صرتم؟ Lucas, please go to the harbor and find this Joseph. Yes, Magistra. okay يعني على الاغلب فيش علاج لهسه. بقول لك لازم يعزلوه وخلاص، يعني باللحظات الاخيرة صار. You should come. نروح انا ولوكاس وين؟ والله ما تبعت. Be careful. نروح بصر وين؟ Both of you. معقول يموت هيوغو؟ Are you والله هذاك انا مرتاح لفودين. all right? No. لا Did ولا you أنا. know about Hugo? I wanted to tell you, but You should have. We're talking about my brother, Lucas. I didn't know Magister Vaudin would tell you like this. God. أحد كان بيعرف انه Let's just keep going. باخر ايامه. والله شكله كان بيعرف هذا لوكاس. وين رايحين احنا هسه؟ والله ما داري. Curfew has been ordered by the Counts of Arles. All townsfolk stay in your homes. Abatrol. What's going on? The city's under lockdown. Anyone caught in the street will be arrested. في حظر تجول. They're locking down the whole city. Remember the locked district? They wouldn't dare purge a whole city, would they? I don't know. We need that boat quickly. okay في حظر تجول لازم ما يشوفناش. The army of Provence has the situation under control. Yes. Now tell them what شايفين your من هون؟ control means. Look, والله وين ما تروح بتقول كويس المكان بيطلع بيض. Get ready, men. We'll move our load to the docks soon. The docks. That's where we're going, isn't it? Those cages on their guard. I think they're bodies from the arena. So this is where they take them. في حاطين ناس بالقفص، جثث يعني. Okay كيف نتبعهم او نروح وراهم؟ Amicia, when we're there, you'll hold your sling, all right? We don't need another barn situation. Okay. No more killing ما soldiers. بوعدك. Don't worry. I heard you the first time. I'll find other ways. بقول لك ما حاول ما تقتلش حدا يعني، هو مش حاول، بقول لك ما تقتلش حدا. We're here, بس ما right? بوعده. ايه بايش علقت؟ استناني. هذا يا زلمة وقف. لازم أنا افتحه. Okay. موت واعرف ليش بتسكر الباب وراها هيك. Asked me to ask Magister Vaudin about the island. Okay. The fresco in his lodge. What did he say? He said it's just a symbol. A two-peak كذاب. symbol, just as in Hugo's dream. I know. The island. The macula waking up. The order. It's too much. Glad to hear you say it. It helps me not to feel alone in this. You're not. I'm here. بس اللوحة هاي هيوغو بيحلم بجزيرة، واللوحة هاي كان عليها نفس الجزيرة بيحلم فيها هيوغو. إيه، بس ايش في؟ ياو ترى تدخلني. Okay لحاله دخل. Okay بقول لكم اللوحة هاي كانت في مقر فودن هذا، هي لوحة عن جزيرة نفس الجزيرة اللي بحلم فيها هيوغو، عشان هيك هي بتقول يعني هاي جزيرة حقيقية مش خيال، وانا متأكد انها حقيقية. All right. فعلا هناك ممكن يكون الشفاء. Remember, no more killing soldiers. No more killing والله us. صعب، لازم نقتل كم واحد. No kills, no being spotted. Okay هاي شكلها تجسس بس. يلا روح. وصول المرسى خلصناها. هذا هو ال boat. يا ترى قارب النظام. Red and white sail. Right there. الشراع الأحمر It's still هذاك. there. Good. I hope our pilot is too. طيب من وين؟ من هون. Okay من هون. Should be at the gates already. Here they are. Keep moving. Quiet. Get off my back. We can't afford to break these jars. The city's running out of time. The city needs these jars intact, so settle down. Enough arguing, soldiers. Move, move! What are they doing? Getting in more شابه. trouble, I'd say. We should just leave this place. I heard كان it left سمك. nothing but mass graves when it happened in سمك. Guyenne. Yes. And soon you will take your place in one. Okay It's gonna get them all killed. Yes. It's going to be terrible. A real rat carnival. All right, open the المشكلة بدهم يهربوا ويخلوا الفيران تنتشر بالمدينة، هيك اللي فهمته أنا. Greenhalls, you got your orders. Watch over the jars until we reach the other side. Our lives depend on it. Now stop praying and let's go. Look at that wall. Yes. They built it in a hurry. And it's blocking our path to the boat. Let's get closer. Good luck, lads. اوه سكروا الباب. لازم نمر من هذا الباب، بيسكروه كمان بالخشب. لازم نمر من هذا الباب عشان نلحق القارب. من وين الطريق؟ من هون؟ وين الحراس؟ في حارس هون، حارسين. We'll have to sneak around. Hopefully there's a طيب. side way to pass that gate. What do you think is behind it? We'll know way too soon. You believe they'll make it this time? I believe nothing. I just know bodies keep coming from the city, and we had too many of our own. The hell? معقول مشيت عليهم؟ Someone's here. Okay هذاك راح. هذا نخليه يروح من هون، فيش مكان ثاني. Clear. All روح clear. انت. Intruders here! He found us. ما بعرفش العب. ثبت. لا لا. We've got company! We've been spotted. بعرفش، بدي اروح الباب اشوف بقدر افتحه وهم وراي. Okay فكرة مجنونة بعرف. okay الطريق مش من الباب. ما بدنا نقتل حدا، ما بدنا نقتل حدا ابدا. انا اسف لوكاس. من وين طريق طيب؟ okay يا اخوان من هون طريق. خلونا نلف الدنيا كلها، لفيت كل مكان انا. okay لفيت كل مكان وقتلنا واحد، معلش يا لوكاس. خطة خفيفة. يا بيي ايش هذا؟ okay ايش بتفجر؟ ايش هي؟ لا فيران. خلينا عند الضوء احنا. يا الله ايش في؟ هاي يا الله اكلوهم. There are so many. How are we going to cross that? يا حبيبي والله كلوهم نهشوهم نهش. It smells like tar. If it is, it's highly flammable. Try setting it on fire. Yes, yes. Let's وينها؟ طب دقيقة. نرمي الوعاء. شعلة علي، شعلة. okay بزبط هاي اتوقع. okay ايه بس كيف نمرق منه؟ okay حوالي حوالي loot، اهم شيء ال loot. okay هات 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 على السريع. وين طريق؟ okay هاي كنا ندزها بالجزء الاول. يا رب نروح مرسيليا هسه. The Order will have special buildings in Marseille, equipment and people. People like Voda? How do you think this will end? مش طايقة فودن. Staying here is ولا انا طايقة بصراحة. okay طريق مسدود. It won't go further. طيب يلا تعالي نلوت. لازم نلوت. وين على عرض كلوزر. طيب That building on the left looks safer. كيف نروح عليه؟ في stick او اشي هيك نولع النار. كيف الشيشة والله. خلاص خلينا نرمي jar هذا ال لا لا دقيقة، احط العادي. خلينا نرمي لهم هاي اللحمة او السمكة او نطفي النار. لا لا ايوه هاي. روح كله، روح صح عافية، روحوا اشرد. Let's try through here. okay ياه هذا البولع، هذا That smell. Tar makes your head spin. I don't hear any rats. No, but they were here. Look at this. بيه. What is all this? A tar workshop. They must use it to seal boat hulls. These mechanisms are still intact. It smells different here. Resin. This is a mixing pool. That barrel up there must be the diluent. We should move on. لا يا ريت لسه بدي احكي قبل ما يجي الفيران. ساعة وهو بعوي. It just needs that diluent up there and we get tar. A pool of tar. That could be our way to that door in the back. That barrel is pretty high though. We could find a way to reach it. Let's see. These ropes make the platform move. Operators climbed on it with that ladder behind the وين السلم؟ We must get over there. اوكي لازم نخش هون عشان نحرك هذا ال okay هون في لا مش هاي. من واحدة على الفاضي. ارمي. Well spotted. So we're making tar now. I know, but it shouldn't take us long. Well, let's get to it. Okay. Good. Shall I handle the reservoir part? What do you think? Yes, go up that ladder. I'll move the platform closer. On my way. Okay, يلا اطلع. قصدر قصدر يا حبيبي، يلا اقل من مهلك. I'll go again. لا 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 آسف. Leave it to me. I'll go again. يا امسكي. ايوه. يلا. Good. Hold it until I tell you. All right. I'm ready. خليه يطير. I'm letting go. Hang on. Whoa. Come back to the basins. Coming. ناحية الأحواض. Diluent. I see. It's alcohol, of course. Are we ready? Yes. Let's make that tar. Pouring. Do you know the quantities? No. I'm improvising. Please, don't kill us. بده يسوي قطران. Good. I think you can light it up. All right. Okay. Let's see what our tar's worth. Here we go. Okay. راح تولع. It's working. Yes. Okay, nice. Well, that's one step. What now? I'm stuck. Wait. I think they experimented with some ingredients here and yes, that could work. I'll throw them to you. Those bees are really close. وين رماها؟ Here. Say when you're ready to catch. I am ready. Go. Okay, هاي ايش هاي؟ يمكن mix them. Done. Perfect. Okay, هاي وين بنرميها؟ هون. Between those two big basins. بين هذين الحوضين. وين هون؟ لا ضيعنا واحدة على الفاضي. وين قال؟ مش عارف. ارمي الوعاء ان شاء الله. ايه ليكون وعاء. Okay مع انها مش هاي يا اخوان، مش هاي مش هاي مش هاي. انا قلت هوا قلت هوا. مش هاي اللي رميتها، رميت تبعت النار انا تطفي بسرعة. Okay عيد اللي قلته احسن. هات يلا يلا I'm ready. هات احكي شو قلت؟ You've got resin and alcohol now. Done. Mix perfect. Now throw a pot of tar between those two big basins. Let's see what our tar. Okay هيك صح. Perfect. Yes. Nice. That last pool there is already full of tar. Coming. لا لا ايوه. ايش فيه؟ ايش بصير؟ هاو. That won't work. Here, craft another one. If you fail and need one more, just ask me. But please focus. Okay. طيب. وين هي هاي؟ نعيش. Okay نولع هذيك كمان بالمرة. Okay nice. Okay let's go. You saved my skin. The tar did. Okay. This stuff works miracles. Anyway. هسه وين؟ هي في باب والله مش شايفه. بس حلوة هاي القطران، قطران صرنا نقدر نصنع قطران عشان نولع فيه. Listen, Amicia, about Hugo. ماله؟ I was stuck between Magister Vaudin and your mother, and I have no excuse. I was wrong. It's just I wasn't prepared. I can't lose him. I can't. We'll do what's right. لا إن شاء الله ما إن شاء الله ما بموت. نقدر ننقذه. مع إني مش عارف كيف بس لازم ننقذه. okay. لازم ما وصلنا للقارب احنا. Over there. Joseph's ship. We're وين quite over there? close. Yes, let's go. Oh, they're here. هاي ايش All هاي؟ right, let's see what you do. اوه والله في فيران لسه تحت. It controls the footbridge. We need that thing here. طيب. Hey, who are you? We're just crossing. What you want? I've been stuck here for ages with those rats. I need to get out of here. We have a بساعدك. plan. Do you have access to that footbridge? Yes, but I'll need your help. They raised the bridge. I can handle that. okay. نفتح له الجسر هذا. يلا ابلع. Damn, افقع واحدة. I didn't expect that. Wait a يلا moment. يلا. He okay seems يقرب لنا اياها هاي عشان نمرق. He's scared. good for us then. Here's your لا والله احسن. Thank you. He ها doesn't seem to know about our توقعتش هذا اللي escape. يصير. Or he just hasn't figured it out yet. okay. لحالها اجت. okay. كانت معلقة بهاي. nice. And طيب here we خلينا go نعمل again. Don't like fire. القطران هذا. Yes. Good. So how are you gonna light that up? لا يا غالي. Ways. I don't see any torches around. Just لا يا غالي. wait. عيب عليك. معيش نار ولا فضحتينا مع معيش نار. يو معيش نار. okay okay في loot هنا. معيش كبريت كأنه. okay okay nice. طيب طيب يلا. شايف يا غالي؟ طلع طلع. All right. That's something. يلا. What's that flaming thing you threw in there? That's ايه It's هاي homemade. من حرارة الإيمان. Alchemy. We don't much like all that around here. Too bad because it's going to save your skin. يلا حرك لي Lucas, اياها. that's up to you. Fine. So where are you أيوة. going anyway? We're fleeing this place. You two do nothing. okay اتوقع لازم ارمي هون. Yes, and people are dying anyway, so we're taking our chance. I see. Okay. Hey, you're passing over the basin. Slow down. You went too far. Go back a bit. دقيقة خلينا نلوت. طيب استنى، افتح لي طريق انت. كيف نخليه يفتح لي طريق؟ okay انا بفتح طريق لحالي. okay. كفاية على الفاضي اللي ولعناها بالنص. Amicia, wait. The second basin isn't lit yet. ايه ما انا ولعته. Let's finish this one first. We'll come back to the second basin later. okay شو اللي استفدناه احنا هيك؟ ما بعرف من الدنيا. دقيقة رجع لي اياها هاي. كيف نرجعها؟ ايوه رجعها يا لوكاس. All right, توقف. let go. Agreed. okay let's go. هيك صح. ايوه Here we تمام go. تمام. نولعه. هات نار. There you go. let's go. في مجال لو بدون ما تقولوني. okay تمام. هسه وين الطريق؟ لازم اولع اللي بالنص كمان. okay okay okay. يلا ارجعي. Good خلاص. teamwork. You're surprisingly efficient for civilians. Great. We've had to rely on ourselves a lot. يلا. And done. Light it up, Amicia. ابشر، ما طلبت شيء. Nice. Lucas, you can come. The way's clear. All right. يلا تعالوا. من وين بده يجي هذا؟ ارفع له هاي ولا ايش؟ دقيقة يمكن لازم ارفع له اياها هاي، صح؟ وين هو؟ يا اسطى انت فين؟ ايوه هناك. ايش عنده؟ No, the light doesn't reach far enough. There should be a way. Yes, just throw tar directly into the fire. It will boost the flames for a while. That's... well, yes, that will work. All right, let's try. Yeah. قطران؟ من وين اجيب قطران انا؟ هيك وهج اكثر. اوه okay. It worked perfectly. Thank you. That was actually pretty smart. We may not know alchemy, but we've dealt with our fair share of tar. Okay nice. We saw the jars. What are you doing with it? That's... يلا امرق، لازم ارفع على الاخر. Right. You're almost there. امرق. I've made it. Great. Nice. You did it. Hey, can you use your thing again? خلاص خليك انت. I'll try. Yes. Okay. Time to meet him face to face. We'll be careful. Who knows what he'd have done if we'd met in the city? Follow orders. Yes. Okay كيف No matter what نمرق؟ they were. That was good work. We did it. والله طب ساعدنا. Lucky you decided to break the law tonight. We should نولع هاي. No? Yes. We're in a hurry. Sure. طيب. I'll escort you back home. Actually, we must keep going that way. Impossible. You're going back home. Come on. Let us go. We did our part. The law okay is okay the law. بيجينا. Let us pass. ترى كلب قلب علينا. Threatening a soldier of the army of Provence? I am. This is too important. Wait. Wait. In the outskirts, our men got attacked by a girl and a boy. لا يا كلب. You escaped. Amicia, you could blind him with the هذا tar. الكلب. I'll deliver justice myself. قطران. دقيقة Say دقيقة. your prayers. Now, Amicia. عملت حالي انا، مش عملته هو. okay وين الطريق؟ وين الطريق؟ نقتله ولا ايش؟ بقدرش امر من هذا انا. Look who came to me. We've been seen. من وين بدي امر انا؟ في مليان فيران. ما بزبطش هيك. قلت له اياها هاي بموت. Let us go. We did our part. The law على is the الفاضي. law. Let us pass, or you'll regret it. You're threatening a soldier of the army of Provence? I am. This is too important. Come on, the boat is right there. Yes. okay بس كيف نمرق؟ ايوه ايوه هيك اسهل. من هون هيك اسهل. بديش اقتل واحد يا زلمة، روح يا زلمة. These people. I'm done trusting any of them. Yes. يا والله. Let's see that يلا روح. boat. It's a public health matter. You should have left when you still could, Joseph. I am waiting for a client and I always honor my contracts, my friend. Consider your contract cancelled then. The harbour's locked down and you're trespassing. He's our man. Yes, and trouble's coming. We need to move. All right, you know what? I have better places to be. No. مين جوزيف You've seen هذا؟ too much. I'm arresting you. Oh, come on. You know what? Piss off! Joseph, wait! هذا تبع قارب؟ Stay where you are! We're here on behalf of Magister Voda. We need to leave town. What do you think I'm doing? This place is a mess! Please! We're stuck here! There's a child with us! All right, all right. Okay. Meet me at the next pontoon! Who are you? Where's the captain? Shit! Intruder! يا عمري. Move now! Yes, come on. Intruder على طول. Yes. ايه ايش هذا بالمع؟ دقيقة دقيقة يا كلبة. Okay حرك حالك لانه كيف حرك حالي مش okay okay A quick way to do it. دقيقة. It's getting too لا. dangerous. We'll get killed or miss the boat. بعض الدنيا. I need to use my sling again. Yes. Do what you must. بدنا نار. We need that boat at all costs. Good. Let's go. معلش نلوت. هذا ايش هذا بيسوي الانكسار يعني؟ قطران فيه. هاي بتفيدني هاي كمان. مش من هون. okay ولع. روح. تمام. تعال من هون هيك. يا ريت بدها ترجع تستخدم شو اسمه. هي بيجي لهون مش عارف والله. يا ريت بدها ترجع تستخدم المقليعة هيدي معاها. في واحد هون. اطفي اللي معاه يهجم عليه الفيران. بس ريح راسه. هاد كمان نفس الاشي. ارمي عليه. وين الفيران كانوا هون؟ انا هون مشيت. اتوقع انه من هون. ايوه. قبل شوي هناك الفيران اكلوني. okay اعطيني اعطيني. نرمي لهم السمكة. صحة وعافية يا غوالي. ايوه. يا بيي شوي النار هسه بتبعت لها. طير راسه على السريع. وين الطريق طيب؟ ايش هاي okay. هيو. لا لا فيران. كيف بدنا نهرب؟ هاي الجرة هاي. وين ال ابوي مليان ناس. لا لا. okay okay اشرب. يا فيران يا الله. بعدين الفيران. دقيق مش هاي مش هاي. okay nice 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 nice. بسرعة. لا لا النار النار تحرقني انا كمان. ايش ارمي عليه؟ وين الطريق؟ هي هي باب. تمام واحدة. يا رب. من هون من هون من هون من هون. لا لا يا رب ما اموت. طعنوه. يلا قبل ما يجي هدلاك. يا رب. اخيرا. يا الله اخيرا. okay. طيب. وينه؟ هي. والله ما بعرف كيف وصلنا لك اسكت. Well, you did your part. Now, where is the rest of the group? In town, getting ready to leave. I need. Oh, hell no. Hell no, لا. Hugo. What have they done? I'll go get them. You come get us on the docks by the house. Be careful. What's going on? كانت الفرن راح يكسر الجدار. طب ليش هيك هزت هز الجدار كله والمدينة كلها هزت؟ What do you think it was? I don't know, but it woke me up. There, the house. A bad omen, I tell you. Curfew is still in effect. Go back to your homes. What's going on? Tell us the truth. Enough lies. شو الهزة هاي طيب؟ هاي كمان هزة. اي وحده الله، اشرد، ايش بتسوي انتي؟ ايش فيه؟ يا الهي، يا كمان الموت، الموت خلص الموت. بدي اشوف انا. شو دخل هيوغو؟ مش فاهم انا. معقول مخليني اتحكم بهاي الفيران؟ اوه الكلب فودين، والله انا عندي هيك فودين. اتوقع هو خلاه يتحكم بالفيران هيك. يا بي شو يا الهي، يا الهي. هاي انا ميت، انا ميت. قومي. يا الله يا الله يا الله، تكفى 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 تكفى. اخوان بالملايين بالملايين يا عفو الله. فكرت فيران هذول. دمروا ام المدينة يا اخوان. كيف ما نزلوا من هون؟ موتي موتي. هي والله انا بموت شكلي. اشردي يا ليدي، وينها؟ يا الله يا الله ايش فيه؟ انا كيف عايش لهسه؟ راح يموتوا راح يموتوا انا عارف. سبحان الله سبحان الله. يا الله هو مش طبيعي العدد، مش طبيعي بكل مكان. وين طريق؟ Okay. الكلب بحط اللوم عليه كمان. فودي القم القم يا كلب، الله يردك. هو اللي بتحكم فيهم شكله، شكله هو يا بيي، شكله هيوغو اللي بتحكم فيهم يا جماعة. يا الله دمرت المدينة كلها. Okay هدي هدي، شايفين لما هدي هديت يعني. كل هذا عشان كابوس، دمر المدينة كلها عشان كابوس. We should get out before everything collapses. Yes, Lucas must be waiting at the docks. Let's go. خلصنا من فودين إن شاء الله يعني. يا الله هو اللي كان يتحكم فيهم هيوغو، كان يتحكم بالفيران او من الكابوس اللي جاي يعني. الفيران بالضبط. والله انت تسكتي لانك انت كنت تزعل من فودين. طايقك لا انت ولا فودين. This is unprecedented. يا الله طلع مدينة يا جماعة، طلع فيران. مشكلة خف ولا لا؟ والله ما خف. Nothing. Go back to sleep. يا حرام. دمرت كل المدينة يا جماعة. These people. It's too late. Keep going. السفينة ستتعذب. Is that? Try to sleep, Hugo. Do that for me. Please. في ناس. Don't look. Keep your eyes closed. ما نقدرش نساعدهم. نطلع من المدينة هاي لازم. What happened? It's the rats. They attacked. No. No. We're leaving, Hugo. I'm sorry. It's like my nightmare. It's because of me. Calm down, please. No. بحلم بهذا الاشي. It's my fault. No. ايه بدهم حاله. Dreams, all right? I'll give you something on the boat. It will calm you. صدق هاي من جد من الأحلام. I wanted to stop for real. I'm sorry. I wanted to stop, Amicia. It will. In Marseille they'll help you. والله لو تروح على إيطاليا ما بيصير. You keep saying that, but you're lying, lying. Hugo, please calm down. You have the right to be sad and angry, but I won't let you down. You know it. We'll find a way. We will. Are you all right? I thought you were. شو بيسوي هذا بركض محله؟ Lucas. Come aboard, quick. ليش هيك بركض محله؟ It's only us. Magister Vaudin. I see. Let's not waste مات time. أحسن. Okay. لم شمل مؤقت. بس مش عارف فودن مات هيك ولا ايش، هو وقعت على راسه خشبة جابت اجله. ان شاء الله يعني. What، ايش هذول؟ زي الاخطبوط. Okay. اتوقع خلص chapter. نعم خلص في اعقابنا. Okay بس يا شباب هون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اكتبوا لنا رأيكم عن الحلقة بالتعليقات، لا تنسوا ال like والاشتراك و peace.